Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Sining umma selleng malebbi, insyaallah pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna iye wenni mabbarakkae, kita sudah memasuki malam ke-22 bulan suci Ramadan. Teppaje simata ipakkoli tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, pole ri sege egana pappenyameng, pappenyameng yang kewe nawerekki Puang Allah Ta'ala untuk kita nikmati dalam kehidupan kita sehari-hari. Insya Allah, melo ribahas ri lalenna iye wettu mabbarakkae, yakni masalah zakat. Sekke. Narekko meloi ditelusuri pengertianna yasengnge sekke, zakat itu artinya dalam bahasa, iyanaritu az-ziyadah. Yarega nato makkeda bertambah, yarega mawekke. Jadi sitongeng-tongenna to engkaewe passu sekke'na, ri laleng engkaewe naporio Puang Allah Ta'ala, berarti pada hakikatnya iyaro waramparanna tattambai. Ya, pada toni tu idi narekko nawerekki perumpamaan anre gurutta, maka narekko engka seddie pong aju-kajung, narekko meloki pakessingiwi tuona daunna ero aju-kajungnge, mesti riale sesa daunna. Ya, pada toni sikolata. Aga istilahna ero, diproning. Nah, diproning ero sikolae supaya makessingi buana, makessingi tuona. Nasaba narekko mallebbai daunna, nasiratte-ratte daunna, wedding jaji silette-lettei hamana iyaronna sikolae. Berarti pada hakikatnya iyaronna passidekkaiwe sekke'e sitongeng-tongenna mappewekke pole ri waramparang engkewe nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sama halnya, narekko engka anana umuru sitaung 2 taung, ya, mabiasa ero yattungka gundului. Magi na igundulu iyaro nanae, supaya makessingi pemeng tuona iyaro nae gemme'na. Begitulah perumpamaan arti zakat, bahwa sesungguhnya sekke'e appessue waramparang ri agamana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu engkai pawekke'i sitongeng-tongenna waramparatta. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada beberapa fenomena yang terjadi di tengah-tengah kita, mabiasa rita ri televisie. Narekko engka pembagian bantuan langsung tunai atau yang sering kita kenal dengan BLT. Mabiasa ero silulu-lulu tauwe untuk tarima iyaro nae sumbangangnge. Bahkan sebuah wettu pernah terjadi, umat Hindu itu melakukan pada saat hari raya umat Hindu diadakan pembagian sembako. Nah, wettunna pembagian sembako ero wettuewe, banyak yang meninggal. Kenapa meninggal? Karena berdesak-desakan, silulu-lului melo male tawana. Ternyata setelah diteliti, hadirin yang dimuliakan Allah, yang banyak meninggal itu bukan dari golongan umat Hindu, tetapi yang banyak meninggal iyanaritu pole ri idi umma selleng. Jadi idi umma selleng mega marillau-rillau nasaba mage mega mapeddi. Bahkan pernah terjadi di suatu lokasi diadakan musabaqah tilawatil Quran atau yang kita kenal dengan MTQ. Pesertanya itu adalah wanita-wanita yang cantik, wanita-wanita yang bagus suaranya, tetapi wanita itu adalah pekerja seks komersial atau kita kenal dengan pelacur. Herang ita mita we, manengka pelacur, makessing saddanna mangaji, makessing suarana, bahkan yang juara 1, 2, dan 3 itu adalah mereka yang pelacur. Ritanai manengka mappakkoroki na makessing tu saddatta e, makessing tu bacata e. Nasa aga nigaukengngi lagi-lagi karena persoalan perut. Meloki manre nasa na dega wedding yanre, terpaksa ibaluni alalengnge. Itu satu fenomena. Tetapi di sisi lain, hadirin yang dimuliakan Allah, engka to idi umma sellengnge makkukkue, Nasaba megana waramparanna umma sellengnge, narekko melo menre haji te makkukue, narekko mendaftarki, makkukue wedding jaji baru 7 tahun, 8 tahun, 10 tahun, nampa engka nomor kadera yala. Berarti di sisi lain, engka umma selleng mariawa ladde akkalimonenna, degaga waramparanna, di satu sisi engka to mega ladde. Berarti terjadi ketimpangan sosial sehingga mega terjadi perbuatan-perbuatan yang maksiat gara-gara de'na gaga waramparang. Berarti narekko mappakkoro engka syariatna Puang Allah Ta'ala na de'na berlakukan idi umma sellengnge. Apa itu? Adalah zakat. Mega umma selleng na de'na passui sekke'na waramparanna. Nasaba iyatu sitonga-tonganna sekke'e, hakna meto tauwe. Biasa ti di makkeda, orang miskin ini perlu sekke, de. Sebenarnya yang paling membutuhkan zakat itu adalah orang kaya. Nasaba narekko de' napessu, engka hakna tauwe, hakna tauwe yala yanre, mancaji harangngi. Sehingga makkedani anre gurutta Kiai Haji Abdul Wahab Zakaria, narekko engka tau maega ladde waramparanna, na de' napessui sekke'na, jangan sampai Puang Allah Ta'ala napassaki untuk pessui ero sekke'na waramparatta. Jalan Allah untuk memaksa seseorang mengeluarkan zakat itu banyak sekali. Immagi nanre api waramparanna, immagi nakennai banjir, nakennai lempe, immagi nalai ritipui padanna rupa tau sehingga cappu waramparanna, itu artinya Allah sudah memaksa kita untuk mengeluarkan zakat daripada harta yang kita miliki, hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi, enro yakketorang aja kammana napassapi Puang Allah Ta'ala, nameloni passu waramparangnge. Narekko napassani Puang Allah Ta'ala, atennyana bawang sekke'na nala, namo iyaro tennya sekke'na nala manetto Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun menurut bahasa, zakat itu adalah ripessuna waramparangnge ri aruwae golongang ye weddingnge tarima sekke waramparang. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innamas shadaqatu lil fuqara'i." Jadi engka aruwa ri lalenna ye surah At-Taubah, narampe Puang Allah Ta'ala weddingnge tarima sekke. Ya, nasaba jakkamma nasala bage ro sekke'e, engka wedding makketawa, na de' nakketawa, engka to de' wedding makketawa, alena mala maneng. Ya. Yang pertama naseng Puang Allah Ta'ala lil fuqara'i, untuk orang fakir. Yasengnge orang fakir to de' gaga jama-jamanna, to de' gaga usahana, nennia de' to gaga wedding temmanre. Ya, bangsana ro wedding yale sekke. Termasuk di antaranya anak yatim. Yasengnge anak yatim, orang yang sudah meninggal bapaknya. Kalau yatim piatu, meninggal bapak dan ibunya. Tapi batasan daripada anak yatim itu adalah sampai umur balig. Ya, narekko makkumisni, de' nawedding makkeda iya anak yatim to, Pak, mateni amboku. De' nawedding nasaba makkumisni, majjenggonni, arti kata, narapini umur balig. Jadi namoni mate kedua, mateni tomatoatta iya dua, tapi narekko makkumisni, majjenggonni, macuani, de' nawedding tarimaki sekke. Jakkamana mallapor keda, "Anak yatim toka ya, mate tomatoakku." Ya cocokni mateni, tapi narapini umur balig, itu sudah tidak termasuk dalam kategori anak yatim. Yang kedua, naseng Puang Allah Ta'ala, wal masakin, orang miskin. Yasengnge orang miskin, engka jama-jamanna, engka usahana, tetapi iyaro usahana, de'pa nulle cukupi iyaro kebutuhanna. Siabbu mappallaung, tapi narekko irita kehidupanna, mabiasa mopa engka de' nisseng nanre. Bettuanna ada engka usahana, engka jama-jamanna, tapi belum mencukupi daripada kebutuhan kehidupannya dalam sehari-hari. Itu dinamakan miskin. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, naseng Puang Allah Ta'ala, wal amilina alaiha. To engkewe paddeppungengngi sekke'e. Orang yang mengurusi zakat, bukan wal ambilina alaiha. Sengnge wal ambilina alaiha, alena maneng malai. Alena tona paddeppungengngi, alena tona mala maneng. Narekko ritane makkeda magi je de' tabbagengngi sekke'e. Asa marejji je lino yonroi. Nasaba makkukue manusia itu banyak yang serba materialistis. Magi je mutipu-tipu tauwe, nasaba marejji je lino yonroi. Magi na mupakkoro tauwe, magi na de' malengngi hakna tauwe, nasaba marejji je lino yonroi. Narekko mappakkeniro ateka'na tauwe, marejjinni untuk selamat di dalam kehidupan dunianya, karena mereka akan menghalalkan segala cara demi keuntungan diri pribadinya. Jadi, wal amilina alaiha, to engkewe murusu sekke'e, seumpama Pu Imang. Ya, alena bacangki doa, ya, alena tarimai sekke'e, Alena itu bertugas catai, kemudian dia yang mengeluarkan, kemudian membagikan zakat, berarti engka to tawana to engke murusi eronae sekke'na waramparang. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian yang keempat, wal mu'allafatu qulubuhum. Yasengnge wal mu'allafatu qulubuhum, orang yang mu'allaf. Mu'allaf itu adalah orang yang dari bukan Islam baru masuk ke dalam Islam. Misalnya Kristengnge, nappa tama selleng, dikhawatirkan dia akan pindah agama lagi, maka itu wedding bale sekke pittara, sekke waramparang. Nasaba mage itu dalam kategori dalam Al-Quran wal mu'allafatu qulubuhum. Kemudian selanjutnya narampe Puang Allah Ta'ala wa fir riqab. Yasengnge wa fir riqab to engkewe dalam status budak. Nah, yasengnge budak, iripajjama bawang, degaga jagajinna, riparenta dimiliki jiwanya oleh seseorang, itu namanya budak. Nah, de napada makkukue, pembantu meni mega. Yakko pembantu ripajjama ri bolata, ripassessai, ripannasu, ripagaji. Iyaro pembantu ewe tidak termasuk dalam kategori budak. Jadi narekko engka budak meloni merdekakangngi alena na degaga waramparanna, maka bolehlah diberikan zakat untuk memerdekakan dirinya sebagai seorang budak. Ya, kemudian selanjutnya, wal gharimina, orang yang berhutang. Iye mega to nakenna iye. To engkewe inrenna, allaporoki Pu Imang. Ya. Akkeda Pu Imang, mega ladde tu kasi inrekku iya, aleka sekke. Jadi itu namarigaga, Pak, narekko engka inretta, tallaporoki Pu Imang makkeda mega ladde tu inrekku iya. Tapi syaratnya iya weddingnge riwereng sekke iyanaritu engkewe memang betul-betul de metonaha nulle mpajai inrenna. Apa ko maluangi sekketta, apa maluangi sikolatta, maluangi daretta, maluangi galutta, na maluang to inretta, ha, detto nawajika ele sekke iro. Nasaba magai, maluang dare'na, maluang mato inrenna. Ya, bettuanna ada engka wedding nakamajareng sekke. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah, menurut to panritata Imam Syafi'i, termasuk to riwere sekke to engke makkinreng. Narekko meloi bangungi masigie nakkinreng. Makkinrengi, kemudian nabangun masigie, yarega makkinrengi, kemudian memerdekakan dua orang yang berselisih. Ninrengi waramparang, ninrengi dui, nasaba meloi pasiama-amai padanna rupa tau, maka orang seperti itu pun bisa diberikan zakat. Nasaba mage dalam keadaan berhutang. De narekko engka inretta na de nanrulle mpajai, itu bisa melapor kepada amil zakat untuk diberikan zakat. Kemudian selanjutnya hadirin yang dimuliakan Allah, wa fi sabilillah. To engkewe berjuang ri agamana Puang Allah Ta'ala. Koni yasengnge berjuang ri agamana Puang Allah Ta'ala, ero riolo riasengnge berjuang to engkewe mamusu. Ahu makkukue dena to mamusu, maka ditafsirkan dalam bahasa lain, iyanaritu to engke mattuntu ri agamana Puang Allah Ta'ala, wedding riale sekke, seumpama passikolaewe. Narekko engka passikola na de namampu tomatoanna passikolai, maka bisa diberikan zakat anak seperti itu karena berada di dalam jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedelapan, yang terakhir, weddingnge tarima sekke, iyanaritu wa ibnu sabil. To engkewe mallaleng, ri wettunna mallaleng nacappuni bakalna, cappuni tiwi'na, na de nagaga nisseng manre, berarti bangsana iyaro wedding maneng riwere sekke ri lalenna akurangnge narampe Puang Allah Ta'ala. Iyanahe arua golongan yang di dalam Al-Quran dikatakan boleh menerima zakat. Iyamo mabiasa terjadi, hadirin yang dimuliakan Allah, iyaro sekke pitarae mabiasa tauwe napalariki masigi'e. Makanya banyak yang bertanya, "Wedding garo sekke'na waramparangnge ritiwi ri masigi'e?" Jawabannya adalah boleh. Wedding mua ritiwi nasaba magai masjid itu termasuk dalam kategori fi sabilillah. Tetapi sikasi-kasinna aja naipalari maneng koro. Tetapi ada orang miskin, ada orang fakir, ada orang yang membutuhkan biaya pendidikan, masjid juga bisa, maka di situlah yang bisa diberikan zakat, hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, yemo narekko sekke pittara, ya, nasaba ero sekke tabagi dua. Yang pertama zakat fitrah, yang kedua zakat mal. Narekko sekke pittara, makkacueki, makkada aga rianre akkoro kampongnge. Nah, misalnya engka peraturanna ro wenni riolo ibacangekki, maka narekko bare, ya, itu biayanya 19.250, tapi narekko barelle, yawa-yawa cedde. Nah, dena wedding yakkalengi makkada taroni ya barellena. Ya. Saba barelle mega utana, tapi tongenni barelle tatana, tapi cenye barelle yanre. Nah, kita mengikuti apa yang kita makan pada umumnya di dalam daerah yang kita tempati. Pada-padanna idie, bennengnge barelle mana yanre tu, maka dea maccoeki ki barellewe. Tetapi nasaba berre yanre, maka ukuran yang kita gunakan adalah sama dengan beras itu sendiri. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian aga tosi ero paccallanna Puang Allah Ta'ala ri sesena to de'e napessu sekke'na. Ayana narampe Puang Allah Ta'ala dalam suatu ayat, "Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannama." Ri wettu iyaro ulawenna siba salakana waramparanna ripellawi ri apinna ranaka. Kemudian iyaro matu waramparanna nipancaji setrikawi pole ri malaika'e, setrika manengngi iyaro nae tappana, rupanna, alekke'na, lettu sininna watakkalena setrikawi. Kemudian harta itu berkata, "Ayena he waramparatta e simata engkewe ri lebo'na tanaewe, na iyeke de nengka nipessu sekke'na." Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayena narampe Puang Allah Ta'ala, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." "Khudz min amwalihim," alai pole ri waramparanna mennanro. Jadi menurut ayatna Puang Allah Ta'ala, seharusnya engka pole ri penguasa pemerintah, passa metto iyaro tauwe pessu sekke'na. Jadi de tu, Pak, namarigaga. Narekko tauwe cia ikhlas untuk pessu sekke'na, de namarigaga ipassa ikhlas. Narekko ipassa ikhlas de namelo, memang iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, "Khudz," alawi iyaro pole waramparanna mennanro sebagai sekke. Jadi de namarigaga ipassa iyaro tai mala sekke'na. Ya, iyaro arae riolo, narekko de nipessu sekke'na, bahkan biasa yancang iyaro, maka narekko de mupessu sekkemu, utunu bolamu. Ya, onro pentingna riaseng sekke. Bahkan pangulutta Umar bin Khattab narekko engka tau de napessu sekke'na waramparanna, narenrengi bangku lampe. Apa idi makkukue, de toga barani tetengki bangku lampe narekko de pessu sekketta. Tapi riolo nasaba pentingna ero, "Khudz min amwalihim shadaqatan." Passa memang mi alena narekko de gaga tau melo pessui, boleh dipaksa orang yang mengeluarkan zakat itu untuk mengeluarkan zakatnya. Aga tujuanna? "Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha," untuk paccingi alena rupa tauwe, nennia paccingi waramparanna mennanro, ayenaro tujuanna sekkae. Jadi, sitongeng-tongenna hadirin yang dimuliakan Allah, engka seddi to panrita melo buktikan. Makkada apakah betul iyaro waramparangnge narekko ipessu sekke'na betul-betul mapaccing? Sehingga wettunna duppa AC, ya, 100 wassena AC, kemudian nabage duai, 200 wassena AC naduppa nabage duai, menjadilah 100, 100. Iyaro 100 e napessu sekke'na, napessui 10%, menjadilah asera mani pulona wassena. Cara untuk membuktikan itu, narekko meloi mannasu iyaro nato panritewe, nalawali-waliwi. Narekko dua ban nanasu, nala silitere akkonnae, de napessu sekke'na, nala to silitere iyaro na napessu sekke'na. Sampai akhirnya dalam waktu yang lama, narapini iyaro na cappu iyaro nae bere meloe nanasuna, naperhatikangngi, ternyata yoloe cappu iyaro na bere anu engkewe de nipessu sekke'na, walaupun jumlahnya besar. 100 iyaro na wassena, kemudian iyaro na asera pulona yolo cappu iyaro nae 100 e wassena. Ya, boleh jadi Allah mengirimkan binatang yang bisa memakan waramparatta, boleh jadi memberikan suatu penyakit kepada tanaman yang kita tanam sehingga iyaro nae waramparangnge cappu sedikit demi sedikit nasaba mage engkana de nipessu sekke'na waramparatta. Hadirin yang dimuliakan Allah, mammuare nawerekki accenningeng ati Puang Allah Ta'ala sehingga engkaki reke-rekeng waramparatta. Bedanya sekke'e siba passidekkaewe, narekko passidekka tidak ada aturan, cenning-cenning ati, keikhlasan, siagi-siagi. Yemo narekko sekke mesti engka aturan, ukuranna siaga persen messu, siaga waramparatta nappi fessu sekke'na waramparatta. Yemo narekko purani fessu na de nagenna pole ri ukurang purena pattentu agamata, maka itu namanya tidak termasuk zakat, tapi irekemi passidekka biasa, tetap mato de nassu sekke'na waramparatta. Amare engka mabarakka lo perdimanang, billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.